Yun. Kikiluhin natin. Obvious na. Kiluhin na natin. Itong kulay ni Master Bali. Pero kasi tayong konting paligsahan. Palakihan ng huli. 1.1. Yun. Point JC. one. Okay. Bako po. Ito naman. Sherry. Bigat na, bigat. Sherry. What? Nako! Kinabos! Hey! Yo! Yun! Kinabos! Muntik nang maging 1 kilo. Ha! Yung huli ko naman. Siyempre. Ayan. Top views. Kiluhin lang. Yun. Yun oh. 2.5. 2.5. 2.5. Yun. Merong nagwagi. Yan, si Master. Ito niya kay Master. Yun oh. Kapitali. Thank you po. Ay, balik ka dito. Buntalin ka na. Nakakadalawa na yun ah.